Pemirsa, panyarengan Satgas Gotong Royong Penanganan COVID-19 berbasis Desa Adat wantah madué amongan utama antuk ngicén pangaweruhan majeng krama indik disiplin prokes turmaning baya COVID-19. Malarapan panyobiahang inucap kaaptiang sida nangiang rasa éling krama sajeroning nampenin pandemi. Kalimbakannyané malih Satgas Gotong Royong Penanganan COVID-19 ring suang-suang desa adat rauh mangkin, janten dahat kabuatang pisan. Napi malih panincapan kasus COVID-19 durung kapanggih nedunang, kadadosang silih tunggil pidabdab kalanturnyané PPKM, dados PPKM level 4 ring Kabupaten Kota Bali. Kepala Dinas Pemajuan Masyarakat Adat PMA Provinsi Bali I Gusti Agung Ketut Kartika Jaya Saputra maosang, panyarengan Satgas Gotong Royong berbasis Desa Adat antuk amongan utamaipun ngicén pangaweruhan majeng krama, sajeroning nyobiahang prokes ring lapangan. Janten kaaptiang sida nangiang rasa éling krama, mangdané anutin becik pamargin prokes ring serahinanipun. Kita tentu berharap dengan tugas Satgas ini ada kesadaran kolektif dari masyarakat untuk betul-betul memahami situasi pandemi COVID-19 ini, sehingga tidak ada istilahnya maboya gitu nggih, tidak ada istilah. Jadi karena sudah dibangkitkan kesadarannya, mudah-mudahan COVID-19 di Bali bisa ditangani dengan cepat. Rasa éling sané kasaratang inucap nénten lian wantah parilaksana tur ngawikanin antuk sinarengan mangda metu pasikian krama. Sajeroning numbuhang kedisiplinan prokes antuk nambakin COVID-19 malarapan 6M. Inggih punika krama mangda nganggén masker sané patut, nyaga karesikan tangan majalaran ngwejikin tangan, nyaga jarak, ngirangin maparikrama, nyaga pola makan sehat saha nambakin mapupul. Juliana miwah Risma, Bali TV.